السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفات روتينات فلوقات الصيام. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه اللي رائعه اللي غتستحق التجربه. الحوت السردين بطريقه جديده، بطريقه راقيه، بطريقه سهله مهله وكيبغيوها الكبار والصغار. السردين اللي موالفين كنطيبوه علاش يعني بتشرموله كما كنديروا حنايا المغاربه. هذه طريقه جديده كيجي كيف الدجاج الكنتاكي او الكي اف سي. غادي نخليكم تشوفوا الطريقه وان شاء الله تعجبكم، وإذا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي لايك ولي بارطاج مع العائله والاحباب ان شاء الله. Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui je vous propose de la sardine, mais de la sardine cuisinée autrement. Donc c'est pas comme la sardine qu'on cuit façon marocaine, donc avec une marinade et ainsi de suite. Cette nouvelle façon, c'est de la sardine façon KFC. Donc une panure, et voilà, c'est un poisson façon KFC, mais c'est de la sardine cette fois-ci. J'espère que la recette du jour vous plaira. Et bien sûr, si vous aimez, n'oubliez pas de liker pour m'encourager et de partager avec vos familles et vos amis, pourquoi pas. Et même dans les sites de cuisine, pourquoi pas. C'est vraiment une recette qui vaut la peine de la faire. Mes enfants ont adoré et j'espère que les vôtres aussi vont adorer. Et passons à la recette pour la découvrir ensemble. Donc pour la recette, il nous faut donc de la sardine que j'ai bien lavée. J'ai retiré donc tout ce qui était les écailles, les petits os, les os, tout simplement bien nettoyer votre sardine. Ensuite pour les épices, j'ai utilisé le cumin, le curcuma, le poivre et le sel, et de la coriandre et le persil mélangé. Donc il faudrait avoir un poisson net comme ceci pour pouvoir faire cette recette. كما شفتوا معايا المقادير نتاع هذا الحوت، يعني نقيت داك الحوت حيدتلو دوك العظيمات وداك السلسل ديالو، ودرت له شويه توابل، الكمون، الفلفله، الكركم والسكنجبير، يعني شويه درت القزبر والمعدنوس. وهنا غادي الخلطه العجيبه اللي غنديرها في هذا الحوت، وهي بهذا الياغورت ناتور. غنديروا واحد الياغورت ناتور وواحد البيضه مع هاد الفرينه اللي نورمالمون كنديروها في لابانيور. هاد لابانيور بحال الفرينه مخلطه مع التوابل، بها كنديروا داك الكي اف سي، وكنديروا تقليو الدجاج او الحوت، او كتجي في كل حاجه. ولكن اليوم انا غادي نزيد لها نضيف لها هاد الياغورت ناتور مع هاد البيضه وواحد حتى جوج معالق ديال هذيك لا فارين اللي مخلطه. الا ما عندكمش هاد الفرينه اللي هكا نتاع لا بانيور، يعني راها معروفه فيها التوابل، فيها كلشي، يعني بلا ما نزيدوا لا ملح لا اي توابل، كلشي فيها. ديروا جوج معالق نتاع الفرينه عادي وديروا معها التوابل، ديروا الكمون، الفلفله، البزار، وغادي تزيدوا حتى الهريسه الا بغيتوا، والملح بيان سور بطبيعه الحال. نتمنى يكون هذا الشيء واضح معكم. هنا شديت واحد لوصلادي، درت بيضه، درت دانونه مسوسه، وغندير جوج معالق ديال هذاك الخليط. Donc là pour notre pâte, il faudrait faire donc un mélange d'un œuf, un yaourt nature et 2 cuillères de notre panure. Si vous n'avez pas cette panure, vous pouvez remplacer par 2 cuillères de farine avec les épices, c'est-à-dire le poivre, le cumin, le curcuma, le paprika, et vous pouvez même mettre la harissa. Ça donne un goût spécial. Voilà, donc ça se vend un peu partout à de la panure, ça se vend dans les centres, dans les grandes surfaces. Mais bon, si vous n'avez pas, vous pouvez remplacer par la farine. Donc et faire ce mélange. Donc vous rajouterez un œuf, un yaourt nature, et voilà, et les épices et le sel. Donc cette pâte là, vous pouvez l'utiliser pour que ce soit la sardine, les crevettes, le saumon et ainsi de suite. Moi aujourd'hui, la vidéo d'aujourd'hui, elle s'intitule donc pour plutôt sardine, puisque la sardine en général les enfants n'aiment pas la sardine, mais avec cette façon là ils vont aimer la sardine, et même les grands qui n'aiment pas du tout la sardine. Essayez cette recette et vous verrez
que la sardine, c'est autre chose, c'est vraiment bon, c'est délicieux, c'est croquant, c'est... Bon, je vous dis pas plus. Vous verrez par vous-même. Et à ce moment-là, vous me laisserez un petit message, un petit commentaire pour me dire que vous avez testé la recette et que vous avez aimé ou pas. فوالا كما راكم تشوفوا معايا من بعد ما صوبت ديك الخلطه ديالي كما قلت لكم فريمون هاد الوصفه راها خطيره. اول مره اللي غادي تشوفوها على اليوتيوب، كنظن انا اول مره غادي يعني غادي نحطها، ونتمنى حتى نتوما تكونوا تعجبكم وتجربوها وتخليوا لي شي كومونتير وتقولوا لي بلا جربتوها. نبغيك تصاوبوا هكا الوصفات ويعجبوكم وتخليوا لي كومونتير. مش شحال وحده خلات لي كومونتير جربت الوصفات ديالي كاملين والحمد لله دائما كيلقاو النتيجه، كيعجبوهم الوصفات كاع اللي يديروهم يخرجوا لهم مزيانين والحمد لله. هذا الشيء كيشرفني وكنشكر كل اخت عطات من وقتها تفرج في لي غوسيت ديالي وتجربهم. نقولها شكرا لك، بارك الله فيك، الله يحفظك، جربيهم وكتخليو لي كومونتير كتزيدوا تشجعوني. شكرا لكم. وهكا نبقى نشرمل هذا الحوت كما راكم تشوفوا، ندخل فيه شويه داك القزبر والمعدنوس كما راكم تشوفوا، يعني طريقه سهله. الشرموله كاين اللي كنديروا العاديه كنديروا فيها كنزيدوا شويه فيها السيترون المهم كنديروها بداك الشكل اللي كان المغاربه كاملين كيعرفوه. هذه طريقه شويه منوعه شويه زوينه على حساب الدراري اللي ما يبغيوش الحوت. بهذه الطريقه غادي يعجبهم سورتو لا ساردين، هما ما يبغيوش لا ساردين. ايوا بهذه الطريقه ان شاء الله غادي تجربوها وغادي يعجبهم ان شاء الله. Donc voilà, essayez de faire entrer, de bien mariner vos poissons de cette façon-là. Et ensuite, on va passer directement à la cuisson. Pas besoin de pause. C'est un poisson rapide. C'est une recette très très facile. Et voilà كما راكم تشوفوا يلا شرملتو، يلا غادي نطيبو يعني بلا ما تضلوا عاد تخليوه يتشرمل ولا اي هكا. غادي يعني دغيه وحده ديري كلشي في خطره وحده. ودرت المقله فيها الزيت هكا وغادي نصافي نديرو يطيب. الطريقه راها واضحه وباينه وصافي داكشي اللي كان. غادي ندير هادي نكمل السردين ديالي كامل. وسويت غادي ندير لي كروفيت. انا قلت لكم يعني اليوم السردين ما لي كروفيت غير يعني انا زدتهم لحقاش ولادي كيبغوا لي كروفيت، ولكن كلاو حتى هاد كلاو سردين وعجبهم السردين. ميم ولدي الصغير سحبت له لي ستيك قال لي لا لا ماما لي ستيك، سحبت له لي ستيك فريمون جاو المذاق ديالهم بنين بزاف، كلشي عجبهم الحمد لله. فريمون ولادي عجبهم، الزوج ديالي عجبو بزاف هاد الحوت، هو يعني كيبغي الحوت بزاف. وبهذه الطريقه قال لي فريمون جا خطير ما شاء الله. ايوا نتمنى حتى نتوما تجربوا هاد الطريقه وتعجبكم وحتى نتوما يشكروها لكم. ونقول لكم بصحتكم وراحتكم. وهكا غادي نتبع الطياب ديالها كامله، غادي نطيبهم كاملين وغادي تشوفوا يعني الطبق النهائي ديالي كي غادي نقدمه يعني بسردين. غادي تخرج واحد تبصيل ما شاء الله بالوان. غادي نزيد فيه الفلفل الاخضر والاحمر يعني بطريقه يعني بغيت نوري لكم شي حاجه اللي اقتصاديه وميم طون غادي تخرج لكم شي حاجه في شكل زوين ومناظر زوينه. المهم شوفوا الحوت كيفاش جا ما شاء الله، شوفوا كيفاش جا فريمون رائع فريمون. ان شاء الله نتوما تجربوه ويعجبكم كما قلت لكم بلا ما تشوفوا بلا الكروفيت غير السردين تبدلوا له الطريقه وغادي يجي اكثر من رائع. تقدموه مع شويه الفلفله هكا مقليه وتشوفوا سورتو اللي عندكم الفلفله الانواع يعني حمراء وخضراء وصفراء ديروا فيها واحد تشرموله هكا تجي اكثر من رائع. تغداو غدا ما شاء الله وتعقلوا عليه. وصافي كملت السردين ديالي وبدلت الزيت يعني غير ما بغيتش ندير في المقله ديال الزيت اللي فيها السردين باش ما تبقاش فيها الريحه تاع السردين. وهنا درت لي كروفيت حتى هما لا ميم شوز غادي نقليهم وان شاء الله غادي نوري لكم الطبق نتاعي النهائي. Donc une fois qu'on a fini la sardine, j'ai juste refait l'huile, donc j'ai changé l'huile et là je refais la même chose pour les crevettes et je laisse frire tout ça
Vraiment, c'est excellent. J'espère que vous allez tester la recette parce que vraiment, ça vaut la peine de la faire, cette recette. C'est pour le poisson, vraiment, c'est délicieux. C'est comme le poisson qu'on mange au chinois, au restaurant chinois. Vous savez, les crevettes bien panées. Voilà, moi, en général, moi, je pars au restaurant chinois juste pour les crevettes. Donc, pour manger toutes les crevettes piquantes et tout ça, juste pour le poisson. J'ai jamais mangé de viande là-bas. Je pars juste pour le poisson, en particulier les crevettes, surtout les crevettes panées. J'adore ça. Voilà. Et puis aujourd'hui, bah, je l'ai fait à la maison, c'est encore mieux. Et on découvre l'assiette bien colorée. Les crevettes, le poivron vert, le poivron rouge. J'ai à la fin, j'ai grillé juste, j'ai découpé en lamelles le poivron rouge et le poivron vert et je les ai passés un peu à l'huile avec un peu de poivre et sel. Et on obtient ce magnifique poivron et ce magnifique poisson de sardines. Et puis voilà, quelques crevettes comme ça. Et on a une belle assiette de poisson. Voilà, tout le monde a adoré. On s'est régalé, alhamdoulilah. Vous testez la recette. Et bien sûr, si vous aimez, n'oubliez pas de la partager avec la famille pour que ceux qui en ont marre de la sardine traditionnelle, changer, pourquoi pas. Cette façon est juste magnifique. Et vous allez l'aimer, j'en suis sûre. Voilà, on obtient de beaux poissons panés, donc la sardine panée plutôt. C'est pas n'importe quel poisson. Donc la sardine, c'est ce qu'il y a de moins cher. Mais quand on change la façon de la frire, ça change tout. Et voilà, j'espère que la recette du jour vous a plu. Et bien sûr, si vous aimez, n'oubliez pas de liker et de partager un maximum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كما راكم تشوفوا وصلنا لنهاية تاع هذا الفيديو ونتمنى تعجبكم هذه الوصفة تاع اليوم. وكما راكم تشوفوا هذا هو السردين ديالي اللي جا فريمون بنين بزاف. المهم عيقت عليكم، قلت انا كنشكر فيه، خاصكم تجربوه وتحكموا براسكم. السلام